Hinkhe sing jotono saimano sini UK07 rider Tripura o faimani aboni pore Tripura o tamo viral wngkha aboni tui sing tini salinai video no jasaknai tongdi hinkhe besikok sai oi video no suru khaisinai sing jotono saimano bo age bo Tripura o ekbar phaijak hinkhe bo taisa phaipika Tripura o afuru kaham khe ma beriya wngna aboni bagui bo tabuk taisa berana phaika bini logi o bini girlfriend tubugui hinkhe bo Tripura o kwbangma jaga o beraimani nukjakha je aboni pore chwng je nukha bowa gwra khoro berna thangmani aro to norok jotono saimano aro tamo choli tongmankhe wngko aro to camera rok bisingo ela kwrwi hinkhe haipano se bono khe camera bai video khaimani nugo aswk bosor wngkha khe aboni phano se oro thabui video khairia bono khe tangwi khairi arni je tongnai borok rok tangi bono khe permission lo video khainani obono chwng ekloge khai kisa khorang t-shirt nangnai hai khe chwng taibo tola o kwlwngnai khe video sajak khe like share khaidi timni video aswkno next video no bo malinai.